batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E moicimar tamam aizza, ahibba, asdeka, ar izzot adde ehtaramor sáñte tákiyóre, ittifak adde ittihad óiyore, Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakiyóre, e moicimar maze camil asé de báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añí onorar samne Suratut Taubar 14 nombor, 15 nombor dui ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi, onorar nek dua loi ayat e dunuwar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróiya. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. Allah formadde, musolman ókkolore, tuáñra loro, no dhoraiyó, jihad goró kuffar ókkol loi. يعذبهم الله بأيديكم. Allah taala azab dibo kuffar ókkolore tuáñrar hát loiyóre. Yáni tuáñrar ata, musolman ókkolor ata kuffar ókkolore Allah azab dibo. Allah ye azabor torika lari félaiye yían maze. Tofsirot aibo, kéyal goró. ويخزهم, nombor 2. Ei musolman ókkolor ata, to Allah formadde tuáñrar hátor ata eri, hát loiyóre, ei kuffar ólore beizzot goríbo. 3 nombor, وينصركم عليهم. Allah taala kuffar ólor hélaf musolman ókkolore modot goríbo. Allah formadde, Allah tuáñrare modot goríbo ítarar uore. Mani kuffar ókkolor hélaf Allah taala musolman ókkolore modot goríbo. 4 nombor, ويشف صدور قوم مؤمنين. 4 nombor maze musolman ókkolor sinar maze cefa dibo Allah taalaye. 5 nombor, ويذهب غيظ قلوبهم. Ítara musolman ókkolor kolbor tún guccáre, musolman ókkolor kolbor maze sina guccá asé de, Allah taala guccáre dur gorí dibo. Mani musolmanore kamiyab goré de óile Allah modot gorí, musolmanore zita de óile, e musolmanottú ze ekkán guccá accíl, añárar bóinaindóre beizzot gorér, añárar báiyaindóre zulum gorér de, e ze ekkán guccá accíl, ítarar hórkot, bura hórkot ín dekíyore, e hoóde guccá zaire dur gorí dibo Allah taala. E guccá ín zaibogói. ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Ar Allaye toubar toufik de zare sa, zar uore sa. Ar Allah bicí zanoiya, bicí hékmot wala. Ehón tofsiror uzu kéyal goró. Ayat ibár, ayat e dunuwar uoror ayator maze kuffar ólor tinnán jarayim boyan goijjé Allah taalaye, tinnán jurum. Ín ki? 1 nombor maze ítara musolman ókkolore loiyóre wada goijjé de, wadare turi félaiye. Yá, yá, ehónor zomanar kuffar ókkole yó doilla bodoilla feeling ókkol mare, en goríyum, on goríyum, en de, on de, en goi plan loiyóre doilla bodoilla hoi, adá hátti zaiyóre ódo zulum gora cúru gorí, bútore bútore zulum gora cúru gorí. Te ítarar moksod hoódde yían hoibar cómot mazé ítara ze ekkán wada gorér, wada goijjé, íin ítara báñgi félaibo. Íin ende ítara feeling maredde. Yá yó kuffar ókkole wada gorí wada báñgi félaiye, ekkán ítarar curum. Ehónor zomanar kuffar ókkole gorédde onora dekór. Hás goríyore añárar zominor mazé. Nombor 2, ítara musolman ókkolore adde Rosulore neelai dibolla buliyore Nagihára decóttun plan goijjé, ódode neelaiyé diyé. Rosul alaihissalam ottún híjrot gora foijjé. Mane ze 3 nomboror mazé zulum ítara agottú cúru goijjé de. Ítara zulum gora musolmanore cúru goijjé de, musolmane tarare kessú no gore. Kessú no hoó, kessú no gore. Tarar ebadot tara goredde. Ére ítara cánti faito no dedde, zulum ítara cúru goijjé de. Tóile ei tinnán curum zettót fa giyé, Allaye musolman ókkolore hoódde, "قاتلوهم." Ó musolman ókkol, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrar fúañre Allar modot tákibo, tuáñra no dhoraiyó, tuáñra kuffar ókkol loiyóre loró, jihad goró. En hoiyóre Allah order goijjé, hókum goijjé. Dhoronor etebare Allah bicí hókdar, beggúnottí bare. Mane ze, kiyólla hóron adde ziton, yiánor power Allar hátot. Allah zare zitaiba zitibo, Allah zare hóraiba hóribo. Foila cúrur mazé yekin yián pakka raká foribo. Allah ayat ibár mazé jihad goríbolla order diyé, yar fore fúañre fúañre fañssán mujahidin ókkolore jihad goríbo de ítarare fañssán enam dibo buli hoi wada goijjé. Onora héyal goró, fañssán enam ín ki? Fañssán enam dibo. En hoiyé, Allar wada honódin misá no, duniyar bacca ólor wada misá óit fare de, Allar wada ki no, misá no. ومن أصدق من الله قيلا. Allattí bare háñsa hotá hoiya, ére Allar zobinor mazé hon asé? Etolla buli ore báiyain ókkol, héyal goró, onoráre Allah ó zagar mazé, ze zagat musolman ókkolor zulum hár, mane ze zulumor nicána boni asé, zaga yíanor mazé musolman de yíanolla buli, yíanor zedún ane wala kiyamot aiyé foijjonto, zedún ze honó zagar mazé endilla musolmanor uore zulum solibo, ek nombor mazé zulum solibo, dusra nombor mazé tará decóttu neelibálla mojbur goribo, neelai dibo. Mane ze tin nombor mazé musolmane kessú no gore, agottú tará cúru goredde, tará goredde zulum. Endilla óibo zaga yíanor manúic ókkolore, musolman ókkolore Allaye order goredde, tuáñra jihad goró, tuáñra loró. Tuáñra loró, no dhoraiyó, Allar modot tuáñrar fúañre táibo. Tuáñra loró de óile Allaye tuáñrare fañssán enam dibo de yíanor wada goijjé. Ek nombor, Allah taala tuáñrar áta, tuáñrar hát loiyóre kuffar ókkolore azab dibo. Allaye dhong lari félaiye, ek nombor de torika lari félaiye. Yar agor nobir koum ókkolore Allah taala kuduruti torika loiyóre azab diyóre, asmani azab diyóre dóngco goijjé, borbad goijjé. Ennúntu aiyóre Allah taala dhong íba lari félaiye. Mani tuáñra musolman ókkolor áta taráre azab diyum. Ekkán, musolmanor hátor áta. Dusra nombor, ítarare musolmanor áta kuffar ókkolore beizzot goribo buli hoiye. Allah formadde, tin nomboror mazé Allah taala tuáñrare, mani musolman ókkolore kuffar ólor hélaf modot goribo. Allah zare modot gore, íbar mukabel gore yá honikka nai. Allah kiyólla hóronor adde zitonor power Allar átot. Te Allah zibare modot goribo, íbare zitaibo. Duniyar honó tagot íbare hórai no faribo. Ó báiyain ókkol, ek nombor, yían bicí moza hotá diya. Yían kéyal goró onora. Íbare Allah zare hóra, Allah zare hóra, íbare honikka zite no faribo. Allah ze tarare zita, íbare honikka hórai no faribo. Honó takote no faribo. Lekin Allar uore furafuri tawakkul, borosa, yían Allar uore raká foribo. Ekhelas loiyóre moidanor mazé lora foribo. Sair nombor, ويشفي صدور قوم مؤمنين. Mumin musolman ókkolor sinare cefa dibo. Kiyólla ehón ítara untí hámla goríbo bolla, untí neelai dibolla, górgan furai dibolla, doilla bodilla hóufor mazé, baade ferecanir mazé, íin zaibogói, íinottú cefa dibo, íin ar noóibo. Kiyólla, zetó jihad goríba, Allar modot aibó, tuáñrare zitaibó Allah, zulum hótom ói zaibogói, ziín zulum goréni hótom ói zaibogói, ziín dor tor asé, íin hótom ói zaibogói. 5 nombor, ويذهب غيظ قلوبهم. 5 nombor mazé, e musolman ókkol ítarar kolobottún, íta mani musolman ókkolor kolobor ze ekkán guccá asé, ó mare, folana zagar mazé musolman ókkolor mare buli giya bole, en ói erokom guccá uçiya. Ei guccáre dur gorí. Yar fore Allah formadde, ennun ويتوب الله, yián alok. Ibá alok jumla. Uttún atof óito buli, ويتوب óito. ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Ar Allah toubar toufik di, zalla buli sa, zar uore sa Allah toubar toufik de. Ar Allah beci zanoya, beci hekmot wala. Are kengori sarista gora foribo de yián Allah bála gori zane, ótolla sarista goribar torika cíkai dite. Tuáñra ítarar loi no doraiyoré loro. Loro de óile tuáñrare fañssáne enam dibo buli wada goijje. Allah óile wada fura goriyo dahaiye. Allar wada misá no. Yá yó kiyamot aiyé foijjonto zedún musolmanor uore zulum ór, ítara zodi lore de óile no doraiyoré Allar uore yakin rakíyore pakka ehlas loi Allah fañssáne wada goijje de tarari. Etolla ehón añárattú toiyar ó, nizore nize toiyar ó, oinno kiyóre toiyar goró. Nize nizor maa boin hodún félai aiccó de. Zulumor maze diyóre. Nize nizor naki hára otón félai aiccó de. Ei otonor right yián añárattú lowa foribo. Nizor zatire, nizor Rohingya hotá forai no félaiyo, nizor fuaindore. Nizor Arkanor zobinot hoitá de hotá, Rohingya hotá ibá nizor fuaindore training diyo. Onora beggún seton ói zogói, ó báiyain. Aijjó thaim asé. Seton ói zogói. Tanatani, gutaguti, ektela batte intezar gora. Ín eri dibo lo báiyain. Ín thaim ibá no. Thaim ibár maze beggún mili ettefak ettehad ói batini cóktire doro gorí ore mumkin zaibar thaim. Onorar batini cókti zodi komzur ói zagói, onora komzur ói zaibói. Egin hono Moge ettiri Mog bagi dibo buli hoódde no, Mogor hudugga, zegin maistor elomdar asé, egine tuli dórodde, Rohingya hode biyo dóre, añára decor hókdar.